Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík, Marc 2021, añí Nur Fattakilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ibá óiye Thín Lou sáb zibá hoódde ibáre. Tóile ibáye kiccú hókkor uore hotá hoói zade, yíanor uore bout hotá hoiyé de asé, eçé ekkán dui tin din age hotá hoiyé de yíanore onora kissú báiyainde buijjó, yá no buzó, añí yíanore precán gorí zaiyum. Ibáye hoitó saádde ki en hoilé, ibár hotát mazé kiccú beci dom asé, hás gorí hókkor dom beci ibá. Tóile ibáye hoódde ki, kissú Bormár ehón manúice niyotor baár kúle de asé, ziíne hotá hoói no zane, híine niyotor baár kúle tolob gorí boóri. Ziíne hotá hoibólla demagot kiccú nái, hítara dhoóñr dhoóñr no faré de tottór mater. Kintu kissú añáttu hotá hoitó mone hoór. Toi hétolla kissúdin age tuáñra hoói faró, Amerikar sórkare nize baze Nengkari Ubenjiye tuáñrare tulí no loibó, héndilla ekkán hotá neillé. Bormár de asé duk fadde híinoré tulí no loibó, híinoré surai no loibó, híinoré basai no loibó, héndilla ekkán hotá neillé. Yíanot mazé becá becí maincé de asé naras, de asé perecani óiye, bicí manúic mayus óiye. Toi kiyá tulí no loibó hoiyé de hétolla. Tuáñra ekkán báfi soó de ki en hoilé, tuáñra dhákotti uggúa duwá anda hízat disó. Duwá anda loiyóre hízat dile, yó de asé ki nam hoó, 10 minit thaim lage, 5 minit thaim lage híba hízibolla. Te híba hízibolla 5 minit thaim laile tuáñra ki hoódde? Ehón ehón goró, ehón ehón eri do, ehón ehón ók, ehón ze honó ekkán ham goríba yían ehón ówa foribó, ehón ehón gorá foribó, ehón Amerikar militari aiyók, ehón UN or aiyók, ehón de asé Kabakula Damagar manúic oinno oinno ICJ, de asé kuthor manúic ókkol aiyók. Bekkúne en hoódde óile yían honódin uddá ói no fare. Uggúa anda hízito uddá 5 minit thaim lage. Ar hotá yíanolla buliyóre militarir, zará militarilla buli lobi goródde asé, cúaric goródde asé, militarire ziza dibolla kucíc goródde asé, militarilla ikká ikká hát mariyóre hítarar uzu thanedde asé, ar militarir fath zará asé, hítara de asé tuáñrare tulí hunikiye basai no lodde de hoónne tuáñrar hórafi de hétolla. Í militari ókkole hotá, militarire basai lodde ítara hotá yían hoór. Kiyá tuáñrare hunikiye basai no lodde yían tuáñra kiyal goró. Basai loinna táito buliyóre tuáñra zodi sáda manúic óitta tuáñrare basai loito. Tuáñrare hunikiye basai no lodde yían tuáñrattú buzí fara foribó de ki tuáñra ki kosúr bon, hétolla añára yó tuáñrare maredde, hone hoódde ki militarir torfóttu lobi goróiya zará asé, tará hoódde cúarickar ókkole. Hoódde ki dimokresi hoódde hían lekíyore masar uore tulí aille dimokresi no. North Korea hoódde, Korea híanor mazé yó dimokresi en hoór, hítara sainbodor mazé lekí tulí aille hoódde añárar decót dimokresi en hoór, lekin yían no. Dimokresi hoódde cis yían ki nize soilte fitte, de asé hal halotor uore, nizor anewala zindigir uore, giyói de zindigir uore, ar nokca no fan, farote farote gorí fare fan, hían oinno uggúa maincólla yó zuito fan. Dimokresi híkka héndilla óde inore hoó za. Íbar hotá óilde ki, dimokresi hoóde yían sainbod tulile duniyaiye basaitó nuaiyé. Ar decóitta ókkol tuáñra báfodde ki añára sainbod tuliyum, dimokresi dec buli hoi, añárar gán añára dimokresire saidde en hoiyóre, lekin héndillar mazé hunikiye tuáñrare basaitó aibó en taijjo no honó zindigit uddá nuaibó. Kiyólla? Tuáñrar gán dimokresi dec no, tuáñrar gán militari dec de yían guni agaguraiye zane. Tuáñra zeéñtte dimokresi dec bono, héeñtte tuáñrare basaitó aibó de. Toi dimokresi dec boniba hoóñtte, zeéñtte boni faro, héeñtte tuáñrare dimokresi ola ókkole basaitó aibó. Lekin tuáñrar gán dimokresi dec no, militari dec. Dimokresi hoóde cis yían de asé dimo dahái, sempol dahái, de asé trailer daháiyore, de asé maincór dilot mazé dimokresi zagai no fare, banai no fare. Kiyá héçe kiccú kiccú kobi kobi cis dahá za, Kiristan ókkolor belat zodi aiyé, tuáñra hítarare mari dhikká gorí felor. Tuáñra yé manúic buliyóre héndilla uggúa hísab goró. Zettót mazé musolman ókkolor honó ekkán giya aibó, haz kormo aibó, tuáñra hítarare mari dhikká gorí felor. Laittai dhekkai dhikká gorí felor. Manúic tuáñra bana. Toi híin dimokrasi no. Tuáñra híinoré dimokrasi buli táijjo de. Toi aijja híin uddá loiyóre bupon goríyoré sainbod tulódde. Híinoré uddá dhaki aníyoré tuáñrare añára lathí maijjílam de, ói, ya ek kattá ói zaigói beggún. Toratori sainbod tuli di. Háilla fítino, nalói faillé fítino sainbod. Yián báñgiyoré ítararé dhekká mariba. Íin dimokrasi no. Mani ki, huníkiyóre lathí mari no fare, huníkiyóre ador gorí fariba de, sistemor uore. Ar lathí mara ham íba no óibo, dhekká mara ham íba no óibo. Kissú musolman decót mazé yó héndilla asé. Hóde Borma musolman dec no de étolla añára de asé no thaniyum, híkka híkka aludda no goríyum en hoiyé bóle musolman ókkol, dec ókkole. Borma musolman dec no de étolla añára híkka híkka aludda no goríyum. En hoiyó bóle. Íta hoódde ki yíanolla bóliyoré añár udda, aññí yían hoóidde, kissú musolman ókkole añáre de asé, giya gorit fare, lekin aññí hoódde ínolla porwa no gorí, aññí hók hotá hoói zaidé. Toi musolman dec ókkolottu yó ziín asé híin matá hóraf ói giyói deri. Matá hóraf ói giyói de héilla ekkán kissú buzá za. Amerika hoódde zaga híanot mazé musolmanor izzot zendilla, oinno koumor ze izzot zendilla, añáraró héndilla, uitaró héndilla, bekkún ekku foinna. Duniyar bekkún zagattú baró musolman ókkolor sefti Amerikar mazé bicí aró. Kiyólla, eçé kissú lenda duñredde asé, kissú hezab fini duñredde asé Amerikar mazé, ar kissú de asé, ada findiyóre duñredde asé, ar kissú nekab di duñredde asé. Héndilla zettí zendilla mone hoó héndilla dec yíanor mazé fridom. Íinoré hoóde dimokrasi dec. Lekin musolman ókkole yían no buzér en hoóde. Musolman ókkole yían no buzér, hítara yó ódode, uitarare Mog dec de, Mogore maredde, tariye, añára no goríyum en hoiyé de yíanor uottí hoódde hono bóle no goríyum hoiyé hon dec hodune. Toi añára ikkán no saiyum en hoiyé bóle. Toi hoóde ita hoité saádde ki, musolman decót udda tui endilla hefazot no, mone hoóde engorí soli no faribi, eçé engorí soli faribi. Amerikar mazé hezab findiyóre matá gúri diye engorí soli faribi. Toi, de asé Pakistanor só, hóde, moloi, moloi, itili, itili maramari. Ekká tekká bec kom bóle, uikká zaiyóre hóde fotuwa mager goi. Ar héndilla oinno oinno zagat só, bekkún héndilla mocakel, hoijja. Lekin Amerika hóde zaga yíanor mazé héndilla no. Bekkúnolla fridom asé. Dimokrasi hóde cis yían buzáito sailé, cis dimokrasi héndilla no. Ezzonore ezzone by force gorí no fare. Tóile ar honíkiye modot dito sai, zaito sar sorkarore, pablikore, siyasot dórouk, ar ya kissú ekkánor modot ók, híyanore dhekka mariyore juab di no fare. Toi decóitta ókkole buzédde ehón, honó ebbar udda añárare, añára 1963 mazé duk faiyé, eçé mazé hodún te fuzul hotá hoór, híin no anir, kintu kissú kissú hotá anir. 1962 mazé kontrol goijjé pawarore, ke de asé, thíng goijjé. 88 mazé thíng goijjé, 2021 mazé thíng goijjé. Lekin ebbar udda añárare de asé giya goittó no aibó, zinki ítara Amerika wala, o giya wala, ebbar udda añárare de asé tuli loibolla, musaada goribolla no aibó niki, en hoóde. Toi te hoito saádde ki, hóde 2003 mazé, zeéñtte Aung San Suu Kyi Thailand aiccé, sorkare mana gorí diye horotal goríbolla, mani sendafra no goríbolla Thailandor, lekin héte yá bóle te Thailandot accíl, te nize baze e de asé maincóre hoódde, hóde aiyó horotal gorí goi, gari bára de hána hossá aññí diyum, en hoiyóre manúic loi zai, Senyungor muúntu horotal goijjé, keén keén goijjé, goijjé sorkare baki eri di félaiye. Tará zeéñtte bolazuri goijjé, sorkare eri di félaiye, goille goró goi, héndilla. Toi héçe de asé, bútore aró bout hotá. Toi ittí de asé kissú manúic decór bútore, de asé musaada goríbolla, siyasoti polosi, decóittar hál haliyótore, decór kanunore bol dibolla bóliyore de asé te Amerikar Senyung loiyóre hotá hoiyé, ítara zaito saár zettór mazé, hore ítarattí manúic kettú zaiyóre héçe zettór mazé, fana bol dibolla bóliyore saár. Toi hétokkónor mazé de asé, unti militarir dhoóñr uggúaye, fulicor dhoóñr, ki nam hoilé uggúaye, te de asé mana gorí diyé. Kiyólla? Hoói no fare. Abbar forottí ar hodún fulicottú fusár gorédde, zimmadar híinottú fusár gorédde, hóde, Mesu hóde zibá Aung San Suu Kyi re hoddúa, hé sular mazé Ammasu accíl bóle. Toi yián mesu óiye de, boc fori giyói, hé tulade karó doromor accíl, hé tular mazé masu en hoito bóle. Hoóde Hamas óiye zetokkón no hoó, etokkón foijjonto honókkan ki nái. Añára alert gorí no farim, añáráre musáda gorí to hoibolla. Te héinla gorí ore nize uggúa bong goijjé de manúic, honó musadar, honó ekkán hal haliyot buddir, Bormar mazé di no fare no ólo Bormaye. Aziya keéngorí ore de asé ítara maibó. Ítarare age goijjí, goríbar ottu ítara no ólo, toi ya tará maile duniya ólo aiyér né. Yián ekkán buzí saá foré ítar hotá mozin. ခွင့်ပြုတာ မပြုတာ ဒါ အမေရိကန် ကောင်စစ်ဝန် ပြောတာ။ ကျွန်တော်နဲ့ နောက်ပိုင်း ရင်းနှီးပတ်သက်တဲ့ CIA ထဲက နှစ်ယောက်လည်း ကျွန်တော့်ကို ပြောတယ်။ ဒေါက်တာဇော်ဝင်းကိုတော့ ကျွန်တော် တိုက်ရိုက် မမေးမိဘူး။ သူ အသက်မသေသေးဘူး၊ ခင်ဗျားတို့ မေးရင် မေးကြည့်ပါ။ ဒါပေမဲ့ ဒေါက်တာဇော်ဝင်း အစိုးရထဲက ဝန်ကြီးတစ်ပါးနဲ့ ကျွန်တော် ရင်းနှီးတယ်။ သူ ကျွန်တော်တို့မြို့ကို လာတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် မေးမိတယ်။ အဲ့တော့ သူက ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဒေါက်တာဇော်ဝင်းကတော့ဗျာတဲ့ လူအေးကြီးပါတဲ့ အမစုခွင့်မပြုရင် ဘာမှမလုပ်ဘူးတဲ့။ ခင်ဗျားတို့ အမေစုခေတ် မရောက်သေးဘူး၊ အဲ့တုန်းက အမစုခေတ်၊ အမစုခွင့်မပြုရင် ဘာမှမလုပ်ဘူးတဲ့။ ဒါက အဲ့ဒီဝန်ကြီးပါ ဒုတိယအဆင့်ပြောတာ၊ ဒါ ကြားစကားတွေကို ပြောတာ။ ခင်ဗျားတို့ မေးကြည့်ပါဦး၊ သေချာလားလို့။ ကျွန်တော်တို့ နှစ်ကြိမ်သုံးကြိမ် ဆွေးနွေးဖူးတယ်။ အဲ့ဒီခေတ်ကာလ မရဘူး၊ ခွင့်မပြုဘူး။ ဟုတ်ပြီလား။ ကောင်းပြီ။ ဒီမိုကရေစီကို ပြောင်းလဲပြီလို့ ကုန်ခဲ့တဲ့ 5 နှစ်က ပြောင်းလဲတဲ့အချိန်မှာ တကယ့်တော်လှန်ရေးလုပ်ခဲ့သော တကယ့်အနစ်နာခံခဲ့သော ကျွန်တော်တို့ဆို လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်တွေရှိတယ်။ သင်္ဃန်းကျွန်းတို့ တောင်ဥက္ကလာတို့ ပြီးတော့ ဟို လှည်းတန်း 95, 96 mazé becá-becí Ong San Yani dukkót accíl de ottót decóitta ókkole íbaré sáñt diyé. Híbaré bicí sáñt diyé hoilé bicí sáñt diyé. Yar baade zaiyóre tóile forottí zettór mazé ekká goríyore dhimokresi edde híbar ire íbar hálot híbaye zeilla báippil héndilla zettór tói aiyér mottor. Sáidottí, dhákottí, dúkottí ze bilai ókkol, kuñir ókkol accíl, híinoré íbar hamot mazé bótti gorí loiyé, zeéñtte íbaye sorkargiri faiyé. Iín dhimokresi né? Endilla né dhimokresi? Añáre sáñt dil de híin hoçé, híin beggúnoré foórai felaiyé dé, endilla né dhimokresi? Hétolla buliyóre aij foijjonto aziya dhimokresi, endilla dhimokresiré sáñt dibou né? Amerikar sorkaror hotá óilde ki, jenosaid mukammol goijjé dé héndilla hálotor uore uddá. Amerikar sorkare hoódde endilla hálotor mazé uddá, iíne endilla gorí ken sáñt no dera, sáñt dito buliyóre itaráre dóriyóre, dase añára, dase duniyaiye bála dhimokresi decót mazé aní dibar surot táito. Itará dhimokresi ibáre no aníbollá surot gorér, añára taráre aníbollá dhimokresi foóñsai dibollá surot gorír. Endilla woktót mazé uddá e Gongsong iín neta ziín asé, neta iíne eénken, dase, militerire sáñt di di roiyé yá. Toi héndilla sáñt di di táikke dóile Amerikaye ar firi saibó né tuáñrar uzu, en hoódde, ibáye. Kissúdin age yó, kissúdin age dui sair fañs din, só din age zibá daktor sasa hoór íbar kissú boyanor mazé hoódde tuáñrale añárale uggúa haré hoódde ó átiyar dóijje dé faáti zará asé taráre, bonduk dóijje dé taráre. Hoódde tuáñra loi añára loi ore dase uggúa en hoór. Toi átiyar dóijje dé bonduk dóijje dé tará ki hoór, añárale uggúa wá no foribó. Añárale uggúa wá no foribó. Toi uggúa óite kissú ham asé, hotá asé, kissú sistem asé, hondilla. Zettót mazé decór mazé sorkargiri gorí faro, sorkar óibolla thaim aiyé, hé sular mazé sodor bodor ziín burara asé, híinoré rastagán dibou ói táko, tuáñrar manúic buli hoiyóre. Lekin ziíne tuáñralla mehénnot goijjé, híinoré tuáñra honó mikkátte ekkán siyarmeni membori diyó de uddá nái. Toi híin né dhimokresi ainnó de tuáñra, endilla dhimokresi óile duniyaiye modot gorér né? CRPH e hoódde militerire, tuáñra decóittattí maf sai felo, maf saiyóre selenter ói zogói, tuáñra ódode cúndor gorí dec bano, cúndor gorí táko, CRPH or hotá héndilla. Militeri hoódde ki hoódde, híin añárattú sueni gorí saá foribó, ki hoódde noór, militeri hotá héndilla. Hoódde tuáñrar dil zindigir mazé sáf ói no fare, tuáñrar dil andare andar táibo. Amerikaye hoói no fare buli táijjo né ki? Amerikaye hámaka hoói fare, Amerikar CIA nizam mari roiyé de hámaka, edde ekkán ekkán hámaka uçibó. 45,000 foijjonto moot óiye, maijjé, dóijje. Tuáñrar galor fóñti anoré aijjó foijjonto bañdí raikká, ítararé dase upright tuli no do, ítarar uore tuli no do, tuáñra yíanore aijjó sómoli raikkó. 45,000 manúic Ruáinggare maijjé dóijje mari félaiyé, gari félaiyé de yían, fóñt íba tuáñrar galor aijjó foijjonto ká raái diyó. Híba tuáñra atten kúli do na. Tó atten kúli dile duniyaiye fúnibo yían, yíanor mazé kessú óit fare de. Kiyá tuáñra át bútore aijjó foijjonto hók no aiyé. Tuáñra aijjó hók no sino. Yá, tuáñra Ruáinggare maijjé de ottót sai táikko. Ehón tuáñra táiso decót mazé. Yá tuáñra táko decót. Tuáñra keéngorí só, militariye mare de, fiçe de, haçe de, híin tuáñra keéngorí só, tuáñra bordac gorí só. Híin haçi baiccót, mari baiccót, guzoroni handani, hé sulat mazé tuñí buzi faribá de, zette zar théngot keñça gule hé sulat. Ittaror no óiba, tuáñra yá táko cúndor gorí. Tuáñra ká maincóre, UN ola, democracy ola, America ola, Luncure Council ola, añáráre baso, añáráre aiyó, dóro bái, añáráre ehón aiyó, itarare baso, en hoór, góror bútore boói táikko de tukuruni ókkol, ó hala dil ola ókkol en hoór dua. Tóile Rohingya 47,000 or maijjé de tuáñra zuban kúli no faro, aziya guçur guçur sikkoror ódde kiyólla. Héndilla democracy yían Amerikaye zane, Amerikaye sine. Kiyá Amerikar mazé democracy soler de yían hondilla halaiyare dholaiya, dholaiyare halaiya, ezzonore ezzone tui dhola, tui hala hoói no fare. Tui dholaiya en hoilé matro, ói, ói, cúkuriya, aññí dholaiya. Duite hoódde tui halaiya en hoilé, ói, cúkuriya, aññí halaiya, aññí halaiya de halaiya hoódde yían buzái diyé. Democracy hoódde yían héndilla. Ói, 1780 mazé ziyán dhola edde hala maramari óil. Toi e óite aij foijjonto héndilla matamati, dóradóri, haçahaçi aij foijjonto no. Ezzonore ezzone yían hotá tulíleyó, ezzonottú ezzone tolatoli maf sai féle. Ínoré democracy en hoóde. Aijjó tuáñrar dilot mazé ekkán democracyr de asé, gór foida no, democracyr system foida no, tuáñrar dil endilla hosára. Étallai tuáñra yá tákiso decór bútore. Yá tuáñra decór bútore tákiso, tuáñra ki foóso? Tuáñra foóde ottót, military tuáñrare ki goré, yían tuáñra bála gorí buzí, toi ot faiba. Rohingyaye ki óilde yían? Aññí honó Rohingya no, Rohingya ki duk failde yían? Te hoódde ki añár hotá golot bicí hom. Toi aññí main zagattú hotá fúniyoré hoóidi. Kessú dinor bútore, aññí yar age duibar hoiyí hotá, yían udda tinbar. Kessú dinor bútore Amerikaye tuáñrare hámaká kessú ekkán goríbolla zaibou. Kessú ekkán goríbolla hámaká zaibou, goríbou, lekin uitarare no goríbou, hontarare. Añárar faátiye sorkar giri fouk, añárare sorkar gan loi douk, héen hoóddiya faáti ibare no goríbou, ziba e lendi faáti ziba asé ibare. Ítara saádde ki añáraye sorkar giri loi, añára sorkar faáti boni, añárare sorkar giri gan loi dou bái. Tuáñra Amerika ola aiyó, ítara añárare marer tarer hoói, hítarare boóñt diyore anai, toi, ítarare mari tari, mane NLD re górgan de asé, giyagan loi don, power gan loi don. Héndilla zindigir mazé no goríbou, no óibo. Amerikaye héndilla nizor faida tuwa ar zonore nuksan goré de héndilla manúic ínoré sori. Honódin udda goittó no dibou, no goríbou Amerikaye héndilla. Hétalla hín dulottú diyore félai do, Rohingyare ki goró? Héndilla ottór mazé tuáñra ki hoór, Rohingyar hotá no hoóiyore tuáñra hoódde. Añárare ehón ehón tuáñra aiyóre basó bái, ítarare aró ódduwa. Tuáñra mozulum ódde no, tuáñra zulum hoódde no, tuáñra uitarare aró ódde. Mane ki tuáñra añárare aiyóre ehón basó bái, aiyó taratari. Ehón aiyó, ehón hoódde. Lekin Amerikar torika héndilla maincólla buli sori, bon gorí raké. Lekin yíaiyó hoóidde hotá, hondilla kessú dinor bútore, 10, 20 din, 15 din, 25 dinor bútore Amerika aibó, aiyóre tuáñrare ke goríbou, tuáñrare basaibó, tuáñralla hotábattára hoibó, yéçe bútore tuáñra ki goró? Kiliyar ói zogói. Dil dui félo. Añárar faátiye sorkar fouk, añára hókumot salaiyum, uitará power gan loiyóre añárare douk, híyan no bafo. ICC, ICJ, ar de asé, UN, Amerika, zeto dóilla asé dekór fúnor. Ín tuáñra mar fiçottú foijjó de fúinno de. Hodin fúinno, eddin fúinno, dudin fúinno, ezzonottú fúinno, duizonottú fúinno, ín fúinno de tuáñra. Ar hodún manúice hínor uore fura recharge gorí ore boi táikki de manúic asé. Bafa sinta gorí, hítarare keéngorí ana foré de, hoóñtta ana foré de, keéngoillá aiyé de, ki ham goillá aiyé de, ki goríle ítara aibó de, hon hamman ówa foribó de, ki torika hoóñikka asmaile gom óibo de, héndilla hodún, gora 10 bosór, 20 bosór bafe ínor uore recharge, fori lekiyóre boi táikki de manúic asé. Toi hítara goríbo de, ítara bafer de hín loi, tuáñra bafer de hín loi bicí bec kom. Tuáñra hoódde ehón aá foribó. Tuáñra ehón fúinno de ehón. Amerikar de ICJ, ICC, UN in tuáñra ar tupi fúinno de ehón. Ehón fúinno, ehón aá foribó, ehón basa foribó tuáñrare. Endilla honodin ói no fare. Ehón NLD ye sairjon maincóre zimma diyé, CRPH or sairgó maincóre zimma diyé. Ítara gorédde yián zitiyó faribó, ocubida nái. Gorédde yián hóraf no gorér, gom gorér, hóraf gorér buli no hoóir. Lekin eçe bútore kiccú hotá asé. Ki hotá de, tará uitarare eddur foóñsi no faribó, ziín niki héçe bútore dhoóñr óiye. 10 bosór, 7 bosór, 15 bosór, íinor báfa sinta gorí, hítarar elóm, hítarar torika, hítarar sistemore báfi sinti ore boi roiyé de hodún ziín manúic asé, hítarar eddur foóñsi no faribó. Lekin ítara ham gorédde yián sóiyi, ham gorér, matar, bular, dhaker. Toi no zane de ítar gorá sóiyi no. No buzé de ítar buzá sóiyi no, no deké de hítar deká sóiyi no. Toi hétalla tará gorédde yián hóraf noór, mogor uitar dóil gorí no faribó, zete niki ICC, ICJ, Security Council, R2P, íinor loi kélar, recharge goríyore. Toi aró hoódde ki, sul haçe de híte zuta síloiyar kodor no buzíbo. Sul haçe de híte, sul haçe de hítar kodor buzíbo de, sulor kodor buzíbo de. Zuta síla de híte sáti ongor de hítar kodor no buzíbo. Sátir kodor buzíbo de, giyan óile, sátir kodor buzíbo de ezzone. Zar ham, zar ham te buzé de. Ehón hoódde atikká ma manúic hodún uçíyore añára ham gorír hoódde átaiyo de kul no faibó. Tarár tíyo de asé, tará no faredde yián kiyal goríyore. Tará zeddúr zaibar asé, héddúr zai no faredde yiánoré kiyal goríyore, taráttu hami juab di felon sa. Zai faredde hítararé afar gaye don sa. Zará hami íinoré buzé sinte, hítararé far gaye don sa. Tuáñraré faáñtir torfottí ódode kain gorí diyé de haré, NLD faáñtir torfottí. Hítarar manúic dui ekzon zaga bor zaga asé de, híinoré kain gorí diyé de. Zete UN or mazé teme gorér, e de asé híte íin buzé de. Hotá ekule loi zon ekule anor polisir híin buzé de, ar zon ar dóilla íin buzé de. Lekin íin ICC r mamala, R2P r mamala, íin ar zone buzé de. Ítara sairó zonottú báfi sintiyóre, hami íinoré, hítararé gosái don accíl. No faródde óile, lekin faródde yián 1 percent, 5 percent udda no. Uitará zeddúr hotá hoói zaibó, hédun tuáñrattú goijjairé foóñsi no faribá. Umor félai. NLD r partor bútore zedún manúic asé, hín beggún hóraf en hoóidde no, basaiyé forettó. Lekin hodún manúic asé, maaré dekíle maar tháñi beci hái felaibó, baforé dekíle bafor longi beci hái felaibó de, héndilla hodún manúic asé. Lekin gom manúic ó asé, híinoré beggúnoré báfi sintiyóre, ziín hóraf asé, híinoré nelai. Ziín gom asé, híinoré age loi zai. No kuladde híinoré baáttu manúic golaiyóre age loi zai. Híane sobse betar de koumollá ham, dimokresi híinoré hoóde. Añára kuittai no fari, toratori ekka bútore golai. Iya manúic héçe goilto gile eken sualor uore sual, sualor uore sual, sualor uore sual. Dite dite de asé manúic íba ze boitta yíantu dagoi, héinla goró. Keci ókkol, keyi ókkol, Mog ókkol, ar de asé Borma ókkol zará asó, tuáñra bekkúne Ruáingaré maijjé de híanoré Ruáingattí maf só. Misá hotá hoiyó de yíanolla duniyaittí át tuli maf só, pablisiti goró. Yían dhoóñr hotá. Ruáingattú maf só, duniyairé át tuilló de, át tuli duniyaittí maf só. Misá hotá hoiyó de híanolla pablisiti goró, dhoóñr dhoóñr gorí elan goró, bekkúne. Toi, tóile kissú óit fare. Añárattú golot óiye en hoi kissú goillé. Aró ekkán fóti, yíanor fóti elan gorá foribó de ki, Bormar mazé ar duniyair mazé, Bormar mazé ziín age age bála manúic ókkol accíl, nengeri ola manúic, híin fúrai giyói. Ehón manúic nengeri gorér de ín bála nái. Ar zibá niki ehón Aung San Suu Kyi edde, UMA, diyán dhoóñr dhoóñr fot dóri táikke, ibáye Attan Ponke buli hoi dóri táikke, uite de asé, Tamada buli hoiyóre dóri táikke duizone diyán. Hítarare súraibolla manúic guzoredde, zindigi tudda Amerikar UN Security Council honikkiye nuaibó tuáñrare súraibolla. Kiyá tuáñra hodún insáf sára maincóre súraibolla guzorodde. Toi hítarattú yó buzí fara foribó, hítarar zimmadari yían hítarattú eri di félaibolla. Tuáñra taráttu zimmadari yían loi félo, duniyaire mela do. Añára taráre súraibolla nogorír. Aung San Suu Kyi re edde Tamada UMA re súraibolla kucíc nogorír. Añárar dimokresi de tará hái félaiyé. Toi añáráre noiya dhimokresi do, héen no hoóde óile, taráre súraibálla zudi kucíc goródde óile Amerikaye totally biccác no goríbo cis yián. Kiyólla Aung San Suu Kyi yó héçe bútore. U Win Myint, tamara U Win Myint yó hoóde military bútore. Tará yó military bútore yián bekkúne hoi faijjé. Ibá yó éçe bútore, uitó éçe bútore. Toi tuáñrattú guzara foribó de ki, añára furan dhimokresi zibá asé, ítararé no sai. Manúic ín ziyólot tók goi, zeçé táibo tók goi, hínoré no sai. Tuáñra duniyala ókkol aiyó, añáráre noiya dhimokresi mozbut tuá do, zibá niki dhimokresi uggúa háiyoré zúlzúilla gorí félaiyé dé, híba noiddo. Hítara ziyólot tók goi, foñtót tók goi, añára cis hínoré ítararé ar no sai. Taráre lamai félaiyum hoóidde no, taráre ódode rakó, lekin ítararé hoó foñtí yián eri douk. Añára mori zailé zaigói, tuáñra gom dhimokresilla duñró, tuáñra añáráre basaibálla no duñijjó, tará hotá yián hoók. Yián hoódde óile duniyaiye ehón tuáñráre cócceng laina goríbo duniyaiye. Lekin tuáñra yián no hoódde óile tuáñra guzori faribá de, hañdi faribá de, dil fári felai faribá de, tuáñra honódin honó mikkáttu ekkán modot faibá de héndilla nái. Duniyawala bekuf no, duniyawala salak, bekuf bana tuáñra asó de, kontrol goríyore hái faribá buliyore héen lage de, honó mikkáttu kontrol goríyore háiba de, hái faribá de héndilla ekkán honó ekkán sistem nái. Háila de ottót háila aijja furai giyé. Ar bar faibar zuiyó nái. Hín endilla óibo de, zodi se ar zonolla nuksan goijjó de óile. Bout duk goríyore gorá giyé, onora ekzone fúni ar ekzonore share gorí diba. Zeddúr foijjonto faro, yián beci cúkuriya óibo. Hás gorí support zeto beci aiyé, eto beci goittó mone hoó. Mehénnot goríyore, gun no zai, fún no zai, zeddúr fari eri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share goró ar like goró bekkúne.